Second kharadagi minutes khara, minute kharadagi pung kharadagi nongma, tha kharadagi chahi, asumna punsi khongcha lepa yade, gari gi kata su leptana mathau pangthokli. Tungda kari thokani ngasi kari oini haiba kanana su khangba ngamde. Numitu Thoisnagi birthday numitni, chahi ama hena loinarakpana Mekirasna Thoisnagi apamba pumlama khangle. Thoisnana magi birthday du chamna tausi hai, Thoisnana mangoda tattana haiba, old age natraga children home da chatuna, birthday tawba pamli haibadu, Mekirasna handak tawbirage haina khalli. Numitumadi Thoisna college chatre, Thoisna loishinduna thoglai. Mamada manam namhalaga chalukhiga hairamlaga thoglai. Kitang sathoga Mekiras ki gari khami, Thoisna baba laktuna gari da kakhatli. Mekiras Thoisna dai phit yingduna. Happy 20th birthday Sana. Thank you Hanuba. Hera Hanuba kaina de harakanuda. Sahi 30 sudriye, 20th phawba sudri kainu. Ho adoisu aingondagi nangna chahi nipan hanbani. Dat nipan phade. Saksiga lisuli ningri male. Mekiras nokmi gari thawba hawi. Yambo kaida nu chatlise. Maphamda kanagya. Mekiras khumde tumina gari du makhoi gi nauna hangliba mall gi mapada gari du khami. Thoisna ingangakna. Kai dawduna yambong sida kanagi kai legi haino. Mekiras khumlamdana kumthakre aduga Thoisna gi thongdu mana hangdok pirai. Thoisna tingak yingduna du makum tharai. Mekiras na mang thaduna changkre aduga nupi gi phi phane yonphamda pusili. Staff amana Mekiras lakbo ubada jangsinduna hairai. Sir, kayeng bigadaba. Ay nga sayayram bani. Staff amana mo, Sir, ready na lay redo di. Mekiras Thoisna da, Sana, mo'y ka minaro. Staff nupi amana, Ma'am, sumdalag piro. Thoisna ma'am ga kaurakpado da Mekiras na ingangak na yengi. Mekiras na fitaw do na chatlo hay na ingitawi. Thoisna su staff nupi do gi matung inay. Staff nupi do na makal gi, mapanay ba rani phi, blouse, heels puthok do na thammi. Staff nupi do na, Ma'am, sidagi apamba khanbiyo. Thoisna machu sing do da haifit yengi, aduga samtak tawba machu makhali. Staff nupi do na fitaw do na, Sir na sungasay sigi color se, Ma'am na soida na khalakani hairami, khalai, yamsana yi sarga. Thoisna no fit tawi, dressing do pusilaga trial room da changki. Minan mangagi matung do thoglai dress do setuna. Thoisna kahena kisilude, masa masang badu matonwai da curly haipet tawduna, mayum dagi lakpani. Dress do setuna Mekiras ki manakta lai. White machugi crop top ama litli. Aduga sky blue machugi rani phi ama illi. Mapan white na hakpa, aduga sky blue machugi phanek ama setli. White machugi pencil heels ama tongi, Mekiras Thoisna da mid kupta yingduna lay. Thoisna tabli changlai Mekiras ki manakta. Mekiras na, as, thamoy na arisana. Doctor na layang ready yararoi, kamdaw niya. Mapantulog ka daw risidi. Yam nari, kakak thili thamoy da. Thoisna ikairap daw na yinglai Mekiras na. Adugi ikay meeting to na, amuki na nahali sidi. Police na case daw da bayadre. Thamoy na hanba mi pharaga jail da thamge. Yari bayambo, milo yingli, chalase. Mekiras daw minong tawduna pay tawramlaga ani daw magthaulakli. Mekiras na mathakta kaduna parlor da kirasi haibada Thoisna na namdana yade upay laydi ani do satkre. Ani do na chatkibadu Rita yingduna lehawi langlin gari dagi kumtharakduna mama na leplibadu da changlai aduga. Karino ima soida murti ki type da leptuna layridubo. Ha, nang hairibani ne. Lao chalase. Langlin mang thaduna chatkre, Rita saurap tang no machinda soli. Lohong bagi wana somda loishile. Aduga machano pasina nupi eto baga chatlaga layriba. Isa bu miyama mangga ikai pa pibadi yaroi. Namdana laheni, hera, Rita kanano khangange. Asi haiduna Rita su manung da changkre. Somda Mekiras na ole somda gari do khami. Mekiras Thoisna da no fit tawna yingduna hairai. Nangna tatana haibado. Ngasidi nangna ningjabado thungalage na laklabani.
Thoisna peri peri tawduna Mekirasna nungsina yenglai. Mana wafamsi amuktang haikibani. Adubu Mekirasna adumna tawrakani haibadi ma khalludi. Magi asu khanbiba mabu hawbudagi loiba phawba kari pami haiba khangbiba mahaki yambum khaktani. Thoisna peri peri tawrakpadu Mekirasna hairai. Kaplanu da ngasidi sana. Anawba nangi chahina lakpasida kaplanu kaidawbage. Kappanati e yambum. Film drama da yawba kappanate mitatin jangkre gai tawbado adumuk tawraktiraba. Masaksiga lawa changase. Hoi. Anido garidagi kumtharaktuna jangkre manungda Monica phamduna leirami. Aniduna lakpada Monica nongmi anidogi manak changlai aduga Thoisnada wish pirai. Happy birthday. Thank you Chimcha. Yam phajai ngasidi. As haijile Chimcha su phajai sibu. Nangne hendokre ngasidi. Yarida soida kenabiga tawri emoni se. Mekiras ki waduda Monica ga Thoisna ga punna nokminai. Mekiras mang thaduna chatkre. Anido tungda lakduna wali sanaduna lai. Thoisna leiramliba ahalsing khoirami phamduna ahalsing ga wari kaya amasu sanai. Ngayhak leiraga cake puraktuna cake ka I. Thoisna tasengna penjaba haibadu oire. Ole somaduda makhoi kuina dumak lei. Pung ahum tarakpada makhoido maphamdudagi thoklai. Monica su chatkre Mekiras ka Thoisna ga su lai. Gari manungdani birthday gi gifti kai piyo haino. Pamdre atopa ngasi gi sina dum penjari yambong. Aseng bagya. Hainingba wasu leitraba haise. Leitre. Awoi bero haise kem leitraba. Oi mi. Pare pare. Thoisna Mekiras ta yengladuna. Thank you yambong for everything. Thamoina khoidaba haibado ngasi gi numisina oire. Mekiras Thoisna dai fit yengi nokmi. Atopadi makhadi. Yambong na tatana haiba. Punsi supa laimina se haibado. Madusu yare. Makha. Yambong. Punsi gi sumaina harauna laiboisi ko. Makha. Ai matik jade haidana. Atopa thigi khanbiganu ko. Makha. Leitre. Makha. Leitre mi yambong. Ai saigi dudi khara. Sana. Mina pangai haibada thasaganu ko. Aidi nangi damakta punsi supa lepani. Nangbu yamna nungsirure. Nangse thamoida nangi mafam yam chawna lei. Lauthokpa pakna yaroi. Thoisna khumde tumi lei Mekiras makha tarai. Punsi gi nangna inakta leiradi tasengna pokpagi mahi ale khalani. Every single moment da ai nangbu miss tawi. So be with me forever. Thoisna nungsina Mekiras da yenglai. Mekirasna Punsi lambi se yam sanglaga leirame. Sanglasu ibani makku samnaraga chatladi kari suna chungba pokte. Chahi chama punsi ni haibase. Chahi chama se telaboi ningi phamda. Lapna leheningde inakta leiragera. Thoisna nokmi. Yam hendokrani ye yambo. Yamne yohoningdre kamai tawne. Chalase haira. Asengba yaraba. Mi matam yam wali cho. Chahi kaya. PhD tawkige. Ai hanurani ye. Ai gi sukhar khalo. Yambo yum yaure. Yum chalhaningdre kamai tawne. Phasana chalo ka. Hoi. Thoisna su gari dagi kumthaduna mayumda chatkre. Mana gate hek yaurapaga gate tagi gari ma thawdorai. Thoisna kanano haidana fit yenglui masakti uhaudre. Gari thawkhibana hankre. Thoisna imungda changlai. Mana changlakpada mama lai maphamduna manglaga leirami. Machanupi lakpa ubada hawgatuna changlai. Nang karai chaluge? Ha! Thoisna ingangangna mamada yengduna lei. Karai chaluge? Nachindu khumo. Asida. Laima machana setliba dress da yengi. Karai dagi phirolo. Nangbu khongrau selaga chakhibadai. Laima kaptuna machada khupak thaduna hairai. Nangna tawribasibu karino? Ha? Natik na pasu sadana karigi adu wangba thadubu nangna logi khalibano? Ha? Kanana nangna thadu yongnaba kabada kaya kanana thawigadawribage? Magi bema nang se uthokna pangidako natik na pasadana karigi adu wangba kairak thagi khalibano?
Ha, khumbo, nachindo khumbo. Asi hairaga lay matai na fam khangda machabu pangphuda phui thoisna kaptuna mamagi makhong konduna lay. Mama machado ngahak tumin lay nay. Tanjado da Rosi su thoisna bu kau duna changlakpani. Thongjin he kansilakpaga ani duna layramliba mawongdu ubada hatu jensilai. Thoisna di makhada phamthaduna kaptuna layrammi. Lay masu machanupigi manakta kaptuna lay. Rosi thoisna bu hawgatpiduna sophada phamalli. Lay masu Rosi na sophada phamalli. Adubu ani dudi kappa lepte. Rosi lay madon sinduna hangai. Idomcha kaitawrage kaitawba yawrage. Lay mado kapli. Bema, nasan nupi siyam phalamdre. Migi makada mana yeluba haibudu thongni. Mina wa matak thangle. Kanana kari hairagi domcha. Wari dulira e nungthil pung ani taba dwaida lay mapi suduna sumangda lay. Get hangduna bimoti changla e. Get hangbagi makhol tabaduda lay ma haipit yengthoklui. Bimoti oiramadada khitang ngakchanaba madi phawi. Mila abanina tarumliba thabak leptuna Bimoti gi manak changlai aduga hanglai. Isema karai chatpirubano. Bimoti su nokmi sida laklibani ne yam thajadana lakpasida sumang sida sum lairasi hairibro phamlaga wari sana sidana. Asi hairaga Bimoti noklai laimana. Ise ikau sema lao imung changase. Ani du imung changlaktuna living room macha ama laibaduda changlai. Sopa sangna tharibaduda Bimoti du phamthai nakandagi lay masu phammi. Laymana kari jani chema. Yarani da ai kari su janingde sak topada ngairi. Ahingba ma semlake. Yarani da nang wana bani. Kuiro ye chema nong phadok lakpani semlake phamlamu. Asi hairaga layma hogatuna chatkhri. Bimoti phamduna layhawi aduga imung du koyeng yengi hanagi ahalna saramba yum oibanina kahena phajabadi oide. Adubu layriba misingduna luna nana thamlabanina adumak yumdu taying lawi. Layma su tray amada haimhi glass ani haptuna puthorai. Layma glass ama Bimoti dabi aduga masu phamtharai. Bimoti glass tu launa uhana banine aina yare hairaga. Nungaitadana tawbani de jema nong phadok lakpasida. Angang di laytabra. Birthday ni haidana mamanabi singpun ni haidana chatki. Ise aide karibata su laibirakti. Yarani karigino laidrasu yaida. Thabajin maga laibro nangbo. Laiti chema. Pawam ta hairamba lakpani ise. Aisu nungaiti tawrisi. Sathoklamgadra haidana ningsing mangsing tawduna laklibani. Satlamdabase yam phakre. Aide karisu chatteda yumda dum layi. Ado ichi mana laklisibu kari aruba thabak laibirage. Layma ai nanga wari khara sananing tawbanine. Hekta haibiyu iche kari warino. Layma aina haigadaba wase nang sawganu tunggi khallaga hairaibani. Layma chingnabadi khara hauраklabani machanupigi maramda hairakadabra haidana adubu kari sukhandaba saduna. Hoi jema hekta haibiro kanagadaba oiradi punna tana hausi. Aidi wase koithokpa kaya haite hekta samlaga hairage ko. Hoi jema sumdawbani icha thoisnaga aigi chanupaga se khangnai haini layma. Layma mahakna chingnabada chumle ma hana khankhidaba nate adubu angangsinggi apambada hairuba yade haina khanduna ma karimata haikidabani. Bimoti wa makha tarai. Layma aina haiba wase nang lanadi khanganu ko ise wa khara haiki. Hoi jema. Layma nangi na jaga aigi jaga se yam khenare. Atopagi nateda sahi da su yam khenare. Wado mo semdorai. Khenare haibadi atopa nateda. Aigi janupa se luhonggadobagi numi lepnaduna lairabani. Ibe maga pau phaunadana mabani se adum lodinaraga lairi tawrise. Hojiksu ole somda chatli haine. Layma Bimoti na nganglakpaduda migi makada magi machana yetlaboi ningi. Layma Bimoti na nganglakpaduda ikaiba phawi adubu wadi karisu haide tumina dumak lay. Bimoti di athingba laite mina kari khangani haibasu ma khande aduna makha tarai. Aduna Layma ichena harise nang sawganu ko tungi khallagani hairibase.
Ibungogasu ibungo manitobaga tinaido aduna hek mamanabagi machani nungaiti mina taraga phajabasu oidido aduna yamna kuidringai sida anise lapthok hanaba tawrasi iche aigi mawoigadawribado yamna matik sai masa maksu Jenims doctor oiriye aikoi sana kyasu imauna layengbire aduna hojikti phare tik tik launa masasu lairedana wado hairaga amu noksinai aduga makha amuk tarai ichena si hai hairagane nang saunu ko ibe magi tumgi khanasi yamna lubani thangningi haina khongthangsi hekta thangba yaroido pami haidana awangba tha matik mapa chadana lamba yaroine leima isaga thangmana bana phani khali isegi motadi wahai singse hairaga bimoti hagotli aduga ije selagi thengi nupi mayumda muksa toribani leima na hagot ke tawbuda bimoti na yare yare thindolano ai selagi dum phamawro asi hairam laga bimoti imungdagi thokri aduga gari ka khatuna chatki leimadi sofa ka da phamduna ungduna lehawi thoisna su nomi nomi tawduna imungda changlakpani hairam ni bawa singdo rosi da tammi rosi sauning mana kham thekri leima kaptuna ai gi kari ralo sibo aina mamang mapokta kaya muk pap sin khrabage ai boisa ningol poglu bagi no gai basibu siro no mata sumdane mina wa mata thanglakani ai badi ai khaludi macha nupi da mon sili pumna makse nang na thogan bani nang kari gi natik na pacha da na mi ge macha do koiri bano ha kari gi koiri bano na yum yam na pani ngadi nang luong thok pirani nang asu angang wani banang na kari gi nusi bada ngawri bano asi hairaga bimoti macha bo muphui rosi madom chabo khamdo idam cha thoibi gi maral kari mata leiti yesida kari gi angang sida taina biri bano macha no pana mamit yam jaraga kari gi thoibi na lan ga dori ba makhoi gi macha no pana lan bani asuk ni usitaba kari oina khangi moi lai khoida moina paisa khara pairaga kari gi wa chawna ngang liba paisa na leiba yarani khalibro moi gi se asuk usitaba othongna chakhre da ko thoisna kaptuna lei wa mata khomdi rosi machan pi gi manak changlaktuna thoibiya ina mada sing hairo se nabani jahi kya sure jahi ani hele inama nang me kiras ke hamnu si thoisna mana mabu konduna kaptuna inama ai ambung bu yam nungsi tasengna ai ma kaina bangam loi ai ma luhong ga dawre hai basu khangdi ai na khanglabadi ana su yela moi ta bade yambung na kari mata hai di na ba ai kari su khangdi mama da mon sinduna hai rai ima ai ma paisa pai gi khallaga koina gi basu nate ima hoi gi mingchat thina ba taw basu nate ima ai sigumba ma tawrakani haibagi su khangdi ima ai lale adubu ai ma kaina bangam gadaba mandi ima ai lale yambung ga iga khaidok bi ga no ima ai yambung bo yam duk siru ne kapli ngasi di tasengna thoisna du angau bi haibadu ikai busumi kuptu da kaukri mama da haiba yaba wa haiba yadaba laikidri tanjada da mama gi makong che na konduna hi launa kapbi leima sumachagi matauda kari haigadabano haiba khangdi leima kari mata hairam da magi ka changkhri thoisna mama bu tanai adubu leima na thonglon sin khibana hali thoisna thongjin mapan da leptuna thongdu thinduna lei ima aina haiba wa se ya biyo ima ai ngamgadaba mandi ima se thong sip da go aina haiba wa sem ta tabiyo ima asi haiduna thoisna kaptuna thongjin mapanda phamthaduna kapbi rosi thoisna gi mataw adu yengba ngamdi machan nupi bu kon khapiduna kada pusimbiduna phirol hongdok halli thoisna dress songdok loiraga phamungda phamduna lei rosi phirol singdu thupchinduna upuda hapsilami aduga machan nupi gi manakta phamlai thoibiya thoisna khumbadi khumde adubu mana kaurakpadu da haipet yengi rosi makha tarai nangbu mikira se kayam nungsi urake inama tasengna ai yambung bu yam nungsi rune ai ma kawba ngamgadaba mandi farese nang potharo inama su chatlage tamo halaklamani ai mulake ko asi haiduna rosi do hogotuna chatki tawi thoisna mana magi khudang ta paiduna hairai kapning bada haipet phajili inama
ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯨ. ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ. ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯏꯅꯝꯃ. ꯔꯣꯁꯤ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯤ. ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ. ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ. ꯋꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ. ꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯣꯁꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯜ ꯑꯃ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯣ? ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ. ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ, ꯃꯤꯑꯣꯠꯄ, ꯃꯤ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯁꯤꯔꯥ?